D na n pʋʋsa Burkina Faso nin-buiidã fãa zãnga la tẽn-zem sẽn get tõnd wakat kada tɩ yaa BFM laafɩ roog wakat la wotone. Laafɩ roogo yaa yãmb émission nongrã sẽn yaa émission ya saglg buud toor-toore n yãgd ãdem-biigã laafɩ tɩ kẽng taoore tɩ tõnd beelame Burkina Faso nin-buiidã sã n tar laafɩ tẽngã me tame sẽn kẽnda wa sẽn segde. Rẽ kɩ tɩ pipi tɩ tõnd na n deng n pʋʋs ministère de la santé wã sẽn yaa laafɩ roog kãsenga la d pʋʋs tɩb-tɩɩm dãmbã fãa zãnga tɩ ministère de la santé wã n lʋɩɩsa toore tɩ tɩb-tɩɩm la log tore b na n taab yamã yɛla karg yembre n na n zab ne bãasã buud toor-toore tɩ yɩ Burkina Faso biisã naasã. Rẽ n kɩte tɩ laafɩ roogo BF1 pʋʋs nin-buiidã fãa zãng sẽn get tõnd wakat kada la tẽn-zemse tɩ rũndã tõnd na n sõsa ne a Gɛb-n-Kũngu. A Gɛb-n-Kũngu bãmb yaa tɩb-tɩɩm sẽn yãagd ãdem-biisã laafɩ na tõog n kẽng taoore. La nananda a Gɛb-n-Kũngu tõnd na n kosame tɩ yãmb pʋʋs nin-buiidã la y wilg menga tɩ d wa kẽ sõsgã pʋgã. Ya sɩda n ningda nin-buiidã sallem, n ningda nebã fãa sallem, pagb la raopa. Mam la a Gɛb Bãnkungu tɩ d ne a yʋʋmã yib biiga a la gɩ rũnã tara yʋʋmã tãabo. A Gɛb-n-Kũngu yaa sɩd tɩ yãmb tɩpdame ne biiga sẽn tar yʋʋmã yiibu a la gɩ. Tõnd dat n soka yãmb n gese wa n sɩngame tɩ wãn wãna tɩ yãmb ne biiga wa na tɩpgã pʋgẽ fãagd ãdem-biisã tɩ laafɩ wate. Ya sɩda n sɩng to-to wã wʋsg sã n bãnga a la gɩ bʋka tãng n da sʋ tõosgo b yɩ mamba wẽnnaam maan tẽng b yĩnga bãmb yɩ wali. Bãmb yɩ wali wã mam tõe n yeelame tɩ mam me roga be la b rɩk maam tɩ bas zĩiga to la b kũumã yʋʋmde mam dɩka a la gɩ bilã pʋga bala a la gɩ bilã pʋgẽ la mam tõoga pukre la Wẽnnaam vẽlg mam tõe n tɩpame. Donc mam baaba wã kũumã yʋʋmde la mam kẽng n tɩ wilg mam baaba wã tɩ b ra yetɩ baa bãmb ki yʋng-kãngã pẽgda Wẽnde Wẽnnaam deega bõosgo. Donc m tõe n yeelame tɩ a la gɩ bile pʋg sabaabo la tõogã. Wala mam doge kell n sɩng tɩpgã ne la m sɩnga tɩpgã pʋgã wakato. Donc la tũ tɩ yãmb ba wa yɩ wali. M ba wa yɩ wali. Yɩ tɩpa. Yɩ tɩpa. N dog yãmba. N dog maam. La wakat kõn tɩ yãmb da pa tɩpd wã. Ayo mam da ka tɩpde la bãnga mam pa ninsaale. Wẽnnaam maan tẽng moon naba koore mam doga moon naba koor kũum daare. Moon naam ne mam bao ne ra ka yã to kõn guse sã tɩ tãng n da sur a la gɩ bʋkare wʋsg miime la bãmb ne ka be Wẽnnaam maan tẽng b yĩnga. Rẽ mam bao ne ra togsda mam sɩda tɩ fo pagã yaa zãma neda. Wala la maam wa na n dɩka a la gɩ bilã pʋga la tõog pukra tɩ zaalem ka lelled wa zaalem pa rogd zaalem wa zaalem pa rogd zaalem ye. Wala la biiga la mam patron a la gɩ bila. Donc woto wã yãmb daoga wa naaba kugr kũumã raare. Kũumã raare. Nge. Tɩ yãmb roga la a gɩ bila. We. Tɩ yãmb ba wa ket n vʋ yãmb. Ya sɩda a pʋga wakato. A pʋga wakat. Ned mam bao vɩɩm ned mam tõoga pukem mam tɩ wilg mam baaba wã bala mam tõoga ya bũmb ya concret. Ça veut dire yãmb dɩka la a gɩ pʋgã tɛka tɩ pʋga. Mam paama révélation. Yãmb paama tɩ pʋga. Révélation tɩ mam tɩ wilg mam bao t'a ket n vɩ pʋga wakato la mam biiga ka rog n mik mam bao wa ya yɛl soalem wa mam baaba wã kũum rasem 40 la mam doga a la gɩ bila a kell n dɩk n baaba yʋʋra yẽ ne kẽng a gɩɩmdã rɩ n tɩ rɩk a gɩɩmdã yʋʋm bɩtẽ plutôt kell n kõ la a la gɩ bʋkare. La a gɩ biigã yaa yãmb patron. Biiga yaa mam patron. Biiga yaa mam patron tɩ pʋgã pʋga. Agya d na n kẽnga ne bãasã wɛɛngẽ ãdem-biisã bãasã yaa wʋsgo tõnd sã n gese ne yɩlemsã bãasã yaa wʋsgo. Sɩda. Neb n be bibiisẽ n mi b mense haya fo me yetɩ f bee ne f kãad n paga wall f ka yaa karen-biiga wall tɩ wa lebg ne yɩlem bãaga t'a ka me mengã n be zĩig woto wã n tara b ne yɩlemsã bãasã. Yaa bõe sabaabo et puis yaa bõe wat ne yel bãmba mo mosa nooro? Ne yɩlemsa bãasã, mam tõe n yeelame tɩ yaa ni zĩn-dãmba, mauvais esprit rãmba. Ba yãmb sã n ges mam tʋʋmdã, mam pa tʋʋm ne tɩɩm ye. Yaa tõog Wẽnnaamã n dɩk tõog ning n kõ maam, n ning mam yĩngẽ wã. Yãmb sã n gesa mam n gomda, mam nugo zẽkdame. Yaa tõogã n be yĩngẽ wã n digim ne. Yaa tõog-kãng la mam dɩkd n kʋ zĩn-dãmbã ne mauvais esprit rãmbã. Bala yel bãmb n namsd nin-buiidã rũnã tɩ b wa yet tɩ gẽemse bɩ kẽnd n gomd m ye bɩ n blokd yɛla. Yaa zĩn-dãmb yɛla. Mam pa tʋm neb ye. Ka wilgd doose. Et c'est du concret sur le terrain, au milieu des gens. La mam maan n prière. Yaa bɛɛl la vẽnse. Tõnd sɩ wʋm tɩ yãmb neb n tɩp wa zãma neb yaa wʋsgo tɩ yãmb na n zãma wã fãa n tɩpdẽ. Ya sɩda. Yaa modɛl bʋg la zãma wã sã n wa ta zãma wãn wãn la yãmb tõe n tɩp? Yẽ neb tusotã me n ka baase. Mam naagd-b lame. N tɩpe. N tɩpe. A gɛ bõn-kungu. Oui. Tõnd gesem tɩ zĩn-dãmbã b lebga wʋsgo. Ya sɩda. Kẽnkɩrsã lebga wʋsgo. Ya sɩda. N namd ãdem-biisã vɩɩm. Ya sɩda. Yãmb sã n na n sõd paga roa, bãmba sẽn yaa sabaab n namsda vɩɩmã kãadem pʋga, b menga vɩɩm pʋga, na kẽndr pʋga, b koosg pʋga, yel bãmba fãa beeme. Ya sɩda. Yaa bõe la tõe n maan n fãa nin-buiidã? Yaa tõog ning n Wẽnd n kõ maamã. Bɩ bãmba n tẽ n tuk neb tusotã zĩig pʋgẽ, yaa Wẽnnaam yɛla. La m na n dɩk ne Wẽnnaam vẽenemã bala n waagba zĩig pʋgẽ yelle. A mikame tɩ zĩn-dãmbã n be sãneb nengã bala yaa tɩlɛ tɩ zĩna kaas n gome la m koɛ. Yaa ned n tʋma yẽ ne yẽen neda a nonga a na n togsame. Yaa ninsaal wẽnsã nusẽ b na n togsame. Et j'ai détruit ça par la lumière de Dieu, par la grâce de Dieu. Quand on le wa beura yita, tout est ok. La laagi wakat kõnga yãmb sã n tɩpdẽ, yãmb me sẽn tar tõogo tɩ tõoga rigem ne tɩpd nin-buiidã, a laagi me tɩpda woto bɩ? A la gi tɩpdame tɩ bõe bala yaa raat mam tɩp yẽ pa tõoge. La sasa ninga ne yɛl n bee yaa kɛgemse. Sã yaa kɛgenga yaa alagi bila la mam dɩkda ning m yublu wã tʋme. Sasa ninga ne sãn sake directeur tɩpdg lame. Sãn geo to tar zĩni minga t'a tõe n geo lame tɩ kell n vik n leo. La gi. La gi bila ka be kẽng la wa sãn waoogda la ka wa bõnd wɛ yaa tɩlɛ tɩ mam waooga a gõongã vʋʋdame a yɩɩda maam. M dogame la m dog ned n yɩɩd maam. C'est un envoyé de Dieu pour sauver le monde entier. A yɩɩda maam. Donc yaa bɛɛl la vẽense. M mi b miime tɩ ala geo la tõoga soaba. Bala mam mi n tɩpdame tɩ wa yaa dure tɩ mam sokdẽ zĩnã yaa n tʋm fo t'a ka tɩ n gom ye. Alaji sãn ka be yam mam be zakẽ yeb yi ne wa n yi ne t'a alaji kolg bala yaa tɩlɛ t'a gome. Mais c'est rare. La sã yaa dur bala yaa patron na n yi. Bala yãmb sẽn dɩk la gi pʋga la yãmb sɩng tɩpgɔ. Yaa sɩda. La tɩ wɩ la gi menga kõ yãmb tõoga tɩ yãmb sɩng tɩpgɔ. Yaa sɩda. Pʋgã pʋgẽ tɩ. Wala yaa Wẽnd n kõ tõoga la yaa alaji sababo. Yaa alaji wã yĩng la mam paam tõoga. Bala mam ra ka rɩka pʋga n pa na n paam vẽnegr la. Voilà, donc yaa yẽ so yɛla tɩ mam pʋgda. La wa tɩ yãmb bao loogame la a basa. A loogame. A basa bũmb sẽn yɩɩd arzɛka. N yɩɩd arzɛka. Oui, n yɩɩda arzɛka. A basa n yɩɩd neema. Yɩɩd neema. Ouais. A ge bõn-kũngo. Ouais. Tõnd na n kell n kẽnga wa bãasã wɛɛngẽ. Yãmb sã n gese tõnd sã n na n gom wa zĩn-dãmbã bãase. Ya sɩda. N gom kẽnkɩrsã bãase. Tõnd na n goma wa neb sẽn neb n kẽnd n tʋg n tab teedo. Ya sɩda. Tɩ yaa na-tagdre n namsd ãdem-biisã. Ya sɩda. Nina meng na-tagdr tõeme n wa yʋʋm ka tɛka, nina meng kẽesa roogo. Ya sɩda. Nina meng wa lebg noda, n lebg n wa lebg kãnsɛɛre kãrsẽ wã tɩ ka le tõe n maande. Ka tɩ log tõe n pa tɩp ye. Log tõe n tɩpame, a sab yiisa ligdi, a kẽname, a depãnsame, la ket n ka paam laafɩ. Ya sɩda. La Wẽnnaam sẽn kõ yãmb tõog ninga wã tɩ yãmb sã n seg nin-bãmba rãmbã, yãmb maan na n wãna? Wẽnd na n kell n kõ maam tõogo, bala ka mam menga pãng ye. Yaa Wẽnd n bobl maam tɩ mam tʋme. Nin-bãmbã rãmb sãn seg maam bala, yaa bɛɛ la vẽelse. Ka be kẽng la wa ye. Tõnd sã n ka tõe ned bũmbu, bãng tɩ yaa fo yɛla n dɩt fo. Fo sãn tʋm tɩ dɩt fo, tõnd ka tõe n défendre fo ye. Bala, ce que tu as semé, tu vas récolter. Fo sã n bʋda soaba la fo na n kẽebe. Sãn mik tɩ yaa yel-kãngẽ, ayo, tõnd ka tõe n fãag fo ye. La wa sã n bʋd bõe wa ned yel sẽn dɩta? A sãn maan wẽnga, yaa yẽna la n dɩta wã, tõnd ka tõe n tɩpa ye. Ned sẽn maan wẽng tɩ lɛba? Ka tõe n tɩpa ye. Yaa yẽ menga maana menga. La yãmb sãn segba, yãmb miim bɩ? Miim wɛ, yaa yẽ la consultation wɛ. Yẽ la tika n deegda. Fo sãn tõng woto kirir wata tɩ yaa fo yella n lebd fo, a fo meng na n vik n togs f toor wa. Tɩ yaa yẽ menga. Ɩ fo na n gom f yam la. La wakat kõngã sẽn wa yãmb taoonda tɩ yãmb fãaga wã? Yaa tɩ la tɩ yẽ gom wa. A sã n gom yaa, m na yaool n kiisa a yel yaalsã wa. Nebã sʋk wa. Mam nengẽ wã la ka be lilg la. M sã n kiis yaa, n sãama a sõodmã la a bõn-bõe wã yaa. Fo lebga fasi wɛ. Kẽ nin-buiidã sʋk wɛ. Ãn ka dãmb pa tõe n fãag fo n yãk bãagã bal wɛ. Tɩ la fo lʋɩ, fo na n lʋɩ n togs f toor wɛ. Ka f yam ne ye. Wa ne nins bɩ sẽn bɩ n maan yel-yooda, b na n togsa. Tar a ra kolga a gɛkɔ. Fo na n kolg na n lʋɩɩm wa. N lʋɩɩme. Ka be kẽng la wa ye. Sãn tõe n kʋ zĩn yẽ. Ka bãmb ye. Ka bãmb ye. La sɩda. La tõnd ka maan wẽng ye. La d yẽesda wẽngã. Yãmb kota ãdem-biisã laafɩ wã. Voilà. Tɩ kẽng taoore. Ya woto. La fɩ me sẽn dat tɩ ãdem-biisã laafɩ na n tõog n kẽng taoore. Tɩ tẽngã me sẽn kẽng wã sẽn segde. A gɛb n kongo. D sã n na n kẽng bãasẽ wã, ãdem-biisã tara bãase. Tɩ wakat kõng tɩ b sã n leb yã nina, tɩ wʋsg gẽ hôpital le n dat fãagre. Tɩ log toɛɛmã maoode. Tɩ ka ne a dãmbã pãbda, ka ne bãasã ye. Ka log toɛɛmbã yell ye. Ka log toɛɛmbã yell tɩ bõe, ka yet tɩ m défendre log toɛɛmbã ye. Sãn mikame tɩ yaa Wẽnd yir bãag yaa, b na yẽs ka neerã n tɩp wa. Ya woto. La b sã n ka ne bũmbu, b na n tɩpa bõe. Sã n like yɛla, yaa toog wɛ. Donc yaa Wẽnnaamã bala n tõe n fãag nin-bãmba rãmba. Wẽnnaamã n tõe n tʋg n fãag nin-bãmba rãmba. Yãmb faamame. Voilà. La wakat kõngã Wẽnnaam me kõ neb tõogo. Ya sɩda. Tɩ b sã n paam bãmb dãmbã. Ya sɩda. Yaa rẽna la fɩ me sẽn zẽkda karga. Modgl t'a sã n wʋm ned sẽn tar tõogo. Ya sɩda. N sõng zãma ka tɛka tɩ laafɩ kẽngdẽ. Bɩ tõnd me modg n gese. Ya sɩda. Tõogã yii ye. A sɩnga wãna wãna. Ya sɩda. N tõe n fãag ãdem-biisã. Tɩ non sɩngrã yaa biig a la gi-bil pʋga. Ãn ka rem da ka fɩ ye. Da ka tɩ paam pa fɩ n wa pʋga wa n kẽedẽ wã bala la Wẽnnaam vẽlg mam. Ka gẽem tɩ b tɩp ma tɩ m paam n tõoga ayo. Ka yet tɩ tall kẽn-kɩs. Ayo. Pa tall zĩndãmba. Ayo. Pa tʋm ne yel-yaala ye. La pʋga wakat bala. La Wẽnnaam vẽlg maam. Tɩ wakat kõng tɩ yãmb pa mem tɩ n pugs sõms nini tɩ n yigse neb n da kẽne n ka le kẽnda. Zu-loees buudã toor-toore. Bũmb ka be Wẽnnaam n ka tõe ye. Et c'est des guérisons instantanées. Mam nengẽ wã, c'est des miracles de Dieu. Yaa zĩig pʋgẽ yelle. Ka be kẽng la wa, c'est du concret. Wẽnnaam yɛla. Wakat kõngã tɩ yãmb sẽn wa n tar pʋga. Yãmb ba wa meng sũur yɩ noogo. Yãmb sẽn wa n tʋg n vẽnegame. N togs maam. Togsa. A yetɩ baa yẽ ra ki yʋng-kãngẽ. A bɛɛ sɩd zĩigẽ tɩ be m zĩr n zẽegẽ. A pẽgda Wẽnde. Oui, Wẽnnaam deega kʋsgo. Bala n baaba ka be la n be wa yɩɩd ne wa n be quoi. A basa bũmbu. Oui, il est content là où il est. A basa bũmbu. Basa bũmbu. A gɛb n kongo. D sã n na n kẽng ne bãasã, rũndã na n kẽnga ne wa sõorã bãaga. Ya sɩda. Tɩ b boond tɩ l'hépatite. Hépatite namsd nebã wʋsgo. Ya sɩda. Tõnd kosa nebã wʋsgo tɩ b tʋm n examen rãmba. La b ra gũu wakat fãa tõnd sagenda nebã. Ned fãa modg n tʋg n maan examen gese. Ya sɩda. Hépatite bãagã a tar f lame bɩ pa tar fo. Bala neb wʋsg kẽnda neb yĩngẽ wã tɩ bãagã be be n dɩt tɩ bilf bilfu tɩ b ka mi ye. Wat n na n bãnge tɩ yaa bãagã sẽn wat n tʋg n sɩɩs sõorã tɩ wa pa tar sẽn maan nasabã tɩ b zoe n kẽnge la tɩ loktora fãaga. La tɩ pa fãaga. Wakat kõnga ya toogo. Fo kẽng tɩ ya pĩnda. Fo kẽng tɩ ya pĩnda. Tɩ bãmb ne tõe n tɩpe. Voilà. Tɩ problème ka be. Tɩ tõnd kot nebã wakat fãa tɩ bãagã yãmb sã n tʋma n tɛsã tɩ log tõe n masã n wilg tɩ bãagã tara fo wakat kõngo. Sõngdame. Log tõra tõe n sõnga fo n tɩ pĩnda, tɩ pa me tõe n sõnga fo n tɩ pĩnda. Ya sɩda. Wakat kõng yɛsa mikdame tɩ rɩbd n da be tɩ fo la rɩtẽ n tõe tɩ bãagã paasdẽ la fo n bãng pĩndã fo sã n zoe n dɩk rɩɩbã régime n na n tũ b be tɩ fo bas rɩɩbd ninsbã, mikdame tɩ Wẽnnaam zoe n tɩpda fo nananda tɩ fo na ka ta tɩpã nugẽ wala fo na ka ta log toorã nugẽ fo sẽn zoe n tũuda bala a raga yaa bã rabeemã. Ya sɩda. La wa wotone wã mosã wã hépatite bãasẽ wʋsgo nebã sã n maan examen n bãng tɩ yaa hépatite n tar ba sẽn namsdẽ b sã n paam yãmba agya yãmb maanda wãna? Wẽnnaam tuuga maam maaba n ka hépatite menga tɩpdame tɩ hépatite yaa Wẽnnaam yɛla, donc tõnd ka tũusd bãag la tɩpe bã n ka hépatite. Bũmb ka be Wẽnnaam n ka tõe ka agya bũn-kũng pãng ye, yaa Wẽnnaam pãnga, Wẽnnaam n tũnug agya bũn-kũngu ne a alagi bile n tar yʋʋm a tãab rũnã rũnã wã, bũmb ka be Wẽnnaam n ka tõe. Toutes sortes de maladies, tu viens, tu crois en Dieu, bũmb ka be Wẽnnaam n ka tõe na n yɩ bɛɛ la vẽelse mid ned sãn da kẽnda n kao n lʋɩ n wa tɩ b tẽ n yike zĩig pʋgẽ bɩ ned nin sãn page tɩ neer dãmbã sãn ka ki bala tɩ fo wa tɩ b gese n pʋʋs bala na n pukame wã. Donc ka sõor bãag bala yaa bãag ka be Wẽnnaam n ka tõe, bũmb ka be Wẽnnaam n ka tõe, c'est des miracles de Dieu ka mam menga pãnge. Tõnd gesame tɩ sãn wa tɩ sã n na n zemse yaa zĩig pʋgẽ yelle, zĩigã pʋgẽ la fo paamd maara la loogɛ wala ka be kẽng la wa, c'est au lieu, guérison instantanée sur le champ ya woto. Tõnd gesame tɩ Wẽnnaam sika tõog n kõ ãdem-biisi yaa nin-bɛda tɩ fãagd zamaana kote kote ned fãa sɩd be be n sõngd ãdem-biisã tɩ laafɩya kẽngã taoore hal tɩ zãma wã me sẽn leb n kaoog n sɩd kẽngã Wẽnnaam tog n tũnug b rãmbã me tɩ b sɩd paam maare. La woto wã yãmb tɩpda ne tõogo? Mam tɩpda ne tõogo. La bãas n be, est ce que tõoga yãmb tɩpda ne tõogo la wilga yãmb tɩɩsame tɩ tõe n yãk n paas tɩ? C'est très rare. M tɩ n yeelame tɩ yẽ ka be mam nengẽ ye ne wa maam yet que c'est un don de Dieu tɩ tõogã bee mam yĩngẽ wã, c'est du concret, voilà, tɩ baa bãad dãmb sã ra be ka mam na n tɩp zĩig pʋgẽ, voilà, tɩ yãmb yãnde yaa bɛɛ la vẽelse tɩɩm ka tõe n yãk ned bãn zĩig pʋgẽ wa, tɩɩm woto pa tõe n dɩk n yãk ned bãn zĩig pʋgẽ ye. C'est le pouvoir qui s'exprime en lever ça sur le champ. Mam sã n wa kõt ned bõndo yaa wa koom eau bénite, voilà, n ka ne mam pa kõt, mam pa tʋm ne tɩɩm ye, mais a gɛ bõn-kũng miime tɩ mam pa tʋm ne tɩɩm ye. A gɛ bõn-kũngo? Ouais. La sɛ-zabã rãmba? Ya zĩig pʋgẽ, les douleurs là, je dis c'est guérison instantanée. Fa sã n wa ba tɩ sã n na n zemse ya zĩig pʋgẽ yelle, wala ne koabg pʋgẽ bala peut-être nebã nubẽ wã ne wa maam yeela soa tɩ yaa nina rãmb tɩ neer dãmbã paam n kiime rẽnd m togsdame, m togsdame fo neer dãmbã kiime, neer dãmbã ne sãn ki ka tẽ n puk ye, m togsd lame tɩ f looge ka reed wakɩre ka reed yiibu, voilà, m leb so tike. Yãmb da gom tɩ yãmb tɩpa ned a yen mak wa? Ya sɩda, mam sɩd tɩ pa ned a yen maka, maam wa n kẽng a gɩɩmdã n yɩsa bam meng tɩ mam paam lora 26 b kõ alagi bile, ya sɩda, a ra ka keeme tɩ mam biiga la mam kɩta roon taba a yiki, voilà, neb ne la mam tɩpda ne téléphone hors Burkina extérieur yɩɩga bʋ la Wẽnnaam ka tõe, voilà, tɩ m sã n tɩp téléphone la bala après d'avoir enlevé le téléphone haya fo na yẽ n ba tɩ fo na n kõ kasetba tɩ bũmb n kẽ fo yĩnga la bũmb ka le be ya bɛɛ la. Yãmb tɩpga no-goamã? Ouais, ya no-goam, ya sɩda, la ya pouvoir n be ne maama la n yit n kẽede maagd nebã ya woto. N paam n kolg mengã wʋsg tẽn kẽ kaseto fa n paam n kolg maam n zĩndi n nan ka paam tɩpga menga fo kã le sãn tɩ zabdem la ka na le sãntm zabdem so a sã ra ka ne sõma menga na yãnde. Donc mama l'homme de santé zĩ wã sã mikame tɩ bãasrã beeme, mam zoe n paam. L'homme de santé, yãmb menga mim yãmb sã na n tog sɩda ka woto l'homme de santé a gɛ bõn-kũng ya Wẽnnaam yɛla mam meng tɩpa neb yãmb nifẽ wã. A gɛ bõn-kũngu ãdem-biisã bãasa ya wʋsgo, tõnd n bee tõnd n mi la bãasa woto d na n maana wãna tõnd sã n ges rũnã kãadmã yella lebga toogo nina madrame fo me yatame tɩ bũmb da zoe n fo taoore tɩ yʋʋmã wã tɩ ka paamde tɩ pagba yaool n tar bãase kis rãmba fibrom dãmba wʋsg rogs yẽde wʋsg pekrã sã n wa tɩ zabdame la wʋsg me zu-leesã wʋsgo ne nins me n furbã tɩ rogmã yella ya tooga yãmb yetame tɩ bõe ne yɛm. Yẽnda sã n wa yaa bɛɛla vẽense a buudã wa ya zĩn-dãmba tɩ bõe fo tõe n tara sɩda ya sɩda n mar n be ne sɩda tɩ bũmb welgd fo sɩda wat n lagem fo yʋng-yʋngo ya yell a gɩdg fo rogmã wa fo tõe n maan examen rãmba tɩ b yet tɩ baa fɩ tout est normal sɩd ne bũmb fãa yaa normal le la bũmb ninga wat n lagemda fooma ned fo waa tɩ sã woto bɩ mam maan prière bala fo sãn loog bala na n tɩ rogem sãn le yaa kis rãmbã ne bãng tɩ yaa yɛla n wat ne kis rãmbã wala yɛleng wat ne kis rãmbã tõe n tɩpame bũmb ka be Wẽnnaam n ka tõe fãa Wẽnnaam pãnga Wẽnnaam tũnug maam ne m biig n tɩp b rãmbã rogmã yẽ ka be kẽng la wa ye yaa yɛl soalmã sã n wa bal n loog ye kiu yaa n kaoose wala tɩ tɩ kãas n tʋbse. Nam sãn ges pagba wʋsgme n da wa yetɩ pagba wʋsgo la wʋsg neb n boole yaa m zugã zabdem ya wʋsgo pagba n yɩɩda la rapa me zuta zabdem zu-zaba lebga wʋsg wakat kada namsd neba ya bõe la zu-zaba lebg woto. Ya zĩn-dãmb bãase zu-sõn n zabd n ka sigda c'est des esprits mauvais tɩ bõe yãmb ne m menga tɩ weoog ka le be wota fãa yaa zagse b na n kẽe yɛ nebã la b na n kẽ wɛ a sɩda rãmbã yaa wʋsgo wik n bee soɛoog zutu ka tar woto wɛ weta la fãa la n leb n zagsa la donc ya woto la sãn ta a gɛ bõn-kũng taoora a Wẽnnaam na n tʋma a tʋʋma ya woto tɩ la tɩ m nedgba pa tʋm neb ye. Yãmb pa wʋm taabe. Pa tʋm neb ye sãn pa tʋm neb n kʋʋdbã yẽ tõnd pa tõe n wʋm taabe a sɩd bɩ zude. Ka nana a gɛ bõn-kũngu d sã n na n kell n pa bãasẽ wã pag sẽn n yãta pekre tɩ pekrã ka tũu taabe bãmb dãmbã fãa sã be. Tɩpdame. Yãmb tɩpdame. Ra nams y meng ye bũmb ka be Wẽnnaam n ka tõe n yaa like yɛla like yɛl tɩ bõe c'est des attaques sãn ka rẽ fo la moẽ tɩ fo rɛɛgl dãmb pa wat normal. La neb me n be tɩ rɛɛgd dãmbã. Yãmb pa faamd maam ye je vais dire c'est des attaques lik yɛl yaa ça veut dire yaa yɛl n ka claire. Oui, la bãas me n be. Bãasã la m wilg yãmba wa yaa bãas wa yaa bãasã yĩnga la yaa woto wã fo sã n wa bal tɩ b tɩp fo na yɩ normal le bãmb rãmb ne wɛ n ka tar rogem ye la b sã n wa bala rɛɛgla na yɩ normal le a na n wa normal le na n dogem yaa ka ne ka wɛ. Bãasã wʋsgo. La bũmb ka be Wẽnnaam n ka tõe ayo bũmb ka be Wẽnnaam n ka tõe. La tõoga yãmb sẽn tar woto wã yãmb sã n yi Burkina kẽng tẽngã to yãmb sã n tõe yã wa bãad-dãmbã yãmb tɩpdame bɩ bɩ a Burkina bala. Aye zĩig ka be mak menga mam tɩpame wã sãn tẽ n tɩp mak yaa kasɛt rãmb beeme wã tõnd paam taab maka n be Burkina ka yẽ mam ala gibila sãn tẽ n tɩp neb maka ka Burkina ka wã ka zĩis taaba ka Gãna bɩ bõe bɩ ka be pouvoir a bee mam yĩng wã Wẽnnaam nugã wog mam. Yãmb zoe n voyage me n tɩp wa neb. Oui, mam kẽnga Abidjan, mam kẽnga Maka, Kongom Accra ka, Guiglo, Sokra, zĩig paood maam pa kẽ bala yãmb sã n gese Burkina maam ka be woto yaa m wa n voyage ra wʋsgo. Yãmb tɩpa J'aime, wʋsgo. Oui, parce que Dieu m'a dit de voyager trop pour montrer les miracles de Dieu. Ya wẽnnaam tõodo. La yãmb yaa Burkina biiga, Burkina rãmb me rat yãmb, yãmb sã rat n voyage n kẽngd wʋsgo la wat. Nan zĩnname, gisam nan zĩnname wakat taame wẽnd sakr poorẽ nan zemsem. Tõnd me sãn paam tɩ nebã regd sɩds wat n tɩpd ka yaa la b lebgdẽ sɩda. B tɩ Burkina biig n be ka fãaga. Ça, c'est vrai. Yãmb pa nan zĩnname a ja bõn-kõng nan zĩnname. A ja bõn-kõngo la d sã n na wakat zoetame tõnd zoet n pʋgda. D sã n na n kẽng n tũ kẽng bãasẽ wã, bala yãmb yem tɩ yaa tõog tʋʋmde bãad buudã fãa yãmb tɩpdame. La bãasã tõnd sẽn wɛgsdã, nina tõeme n zĩ n tõe n magdba tɩ yaa wa lik pʋga bɩ ya bũmb ka mi tɩ wa bã-zaar me tõe n tara neda t'a yik wa tɩ yãmb tɩpa t'a sã n ye pa woto. Bũmb ka be Wẽnnaam n ka tõe, bala mam neng ka tɩɩm la mam kõta yet fo rɩ yõ yaa yõ tɩɩm, yõ yõ tɩɩm, mam pa tʋm woto ye. Yãmb sã n wa, mam na n tɩpa yãmb zĩig pʋgẽ, dalil sãn beem yɛla yãmb yaa o laafɩ wa beni, wala la m tõe n sogl n kõ foo kɛ mam gãd bũmb ning fãa yaa barka sẽka rẽ. Mam pa tʋm ne tɩ yaa pouvoir la mam tʋmda zĩig pʋgẽ, yelle du concret quoi, sur le champ, ya woto. La gɩ tɩpd woto. Eh. Donc la tɩ bãadã sã n wa mik tɩ yãmb bãadã tɩ yaa kãnkãe, yaa la a gĩn koalgda ou bien yaa rʋʋn taba. Voilà, tõnd ka le rʋʋd n tabe, tõogã paasame wakat n zĩndi tɩ tõnd rʋʋd n tabdem, tõnd sɩɩsdame nebã miirẽ la rũnã rũnã, tõnd ka le tabd ye, tõnd ka le sɩɩsd ned ye. Yãmb tõe n yãasame n gom ne zãma wã. N ge tõnd ka le sɩɩsd neda, tõnd ka tabd neda, tõogã paasame. Wala na n kolg bal n zĩnd bala m na n sɩng tɩpg baa mam pa sɩnge, yãmb na n getame tɩ bũmb meng n kẽed yãmba. Wala yaa maagr bala, tõnd ka le sɩɩsd ned ye. Wẽna kõ nin-buida la. Ami, ami, ami. Tɩ ka nana ye, wẽna kell n paas yãmb me tõog. Ami, ami, ami. Tɩ tõog ninga Wẽnnaam sẽn kõ yãmba bɩ tõog zab ne bãasã buud toor-toore, bala bãasã la sẽn namsd ãdem-biisã, ãdem-biig ka baa fɩ tɩ bãasã sẽn tara n lekda vɩɩm. Bãa la ninsaal bɛ laafɩ la bũmbo. Donc wakat ninga ãdem-biig sẽn tar laafɩ, yãmb mim tɩ Burkina lebg kom-biis zamaane, la kom-biisã woto rũnã rũnã yaa ãndame sõma me tẽnga, kom-biisã me tẽnga wã, la kom-biisã sã n lebg bãad dãmba, tɩ kom-biisã lebg tɩ yaa bãmb n soogde, a pa sõma ye, tɩ yaa bãasã n leb n be taoore, yaa sabaab n soogd kom-biisã. Yãmb pa yãnde rẽ n kɩt wakat fãa la fɩ ro modgde ne saglg buud toor-toore na n yɩlẽ tɩ kom-biisã sẽn suiib tõndã, tɩ kasemdãmbã sẽn suiib tõndã, neb sẽn be tẽ zems sẽn suiib tõndã, bɩ modge dɩk na kẽnd sõngo, sã n tõog n dɩk na kẽnd sõngo, bãasã me na n basd lame. La tõnd sã n dɩk na kẽnd bãasã yẽ sã n wa a gɛrã me beeme na n sõngdo, la dag n ka rata wa wa. Bala sã n wa a le yaa goamã tã yel n yik n tõog n tɩ paam meng tɩ b tɩp fãa, tɩ zãma meng sã yaa wʋsgo tɩ f rat n wẽdg n paam be ou bien f gãan beene, a pa nana ye. Yãmb pa yãnde rẽ n kɩt tɩ tɩ wakat fãa tõnd modgd ne ãdem-biisã goama, la d modgr me na n paame. Bala rẽnda tɩpdbã yã ministère de la santé wã laog tõema ye ka tõe bãasã ye, ministère a yembr ka tõe ye, rẽ n kɩt tɩ b ning tɩ b tɩmdame sulli n gilg bãmb n paase, tɩ bala tɩp me bɩ sẽn tõe n tɩpa saba, logtr me tara sẽn tõe n tɩpa saba. Sã n wa wɩnge tɩpa me sã n ree bãad me tɩ yẽ ka tõe, a rigdame t'a zoe n kẽng doctora nengẽ, doctora me sã wa tɩp n tɩpa wa mi tɩ a yã wã sãn ka foto yã tɩpa zagla. Rẽ n kɩt tɩ tõnd modgda tɩ nebã yiibã log toɛɛmã la tɩpdbã ned fãa me a tʋʋmde na n yã ãdem-biisã tɩ laafɩ kẽng taoore. Bala Burkina Faso sãn tar laafɩ yaa tõnd fãa n nafde, ka yãmb a gɛl nafe, ka maam n nafe, ka BFN nafe, yaa Burkina n nafe. Bala sẽn na n maan bũmb ninga fãa, ka tõnd roogẽ la b na wa maane, ka yãmb zakẽ la b na wa maane, ka l'homme de santé zakẽ na wa maane, ka nebã fãa yaa maan bũmb ninga, yaa tẽngã n nafre. Yãmb pa yã tẽng sã n mete nebã sã n wa b gomda Burkina Faso yelle, b pa gomda Adja yelle. Yãmb tõe n tɩpa nebã tɩ yaa neb Wẽnnaam sẽn da naane tɩ b ra ka na n tõoge n ta wakat ka de, tɩ Wẽnnaam yãmb tũnug yãmb n yiis b bãasã n basba tɩ b lebg n wʋgs. N me tẽngã la b zãzãmã ka tɛgse ne projet bɛda tɩ b rãmbã vɩɩmã noomo tɩ b zãad zagse zãad pagb la koama tɩ sũur noome la ned ye meng ra tõe n loogame tɩ neb koabg bɩ bõndo me tũnug tɩ kom yaa bãaga. Tõnd neb yem tɩ kom yaa bãaga la ned nins sẽn maand b commerçant tɩ ka kẽngd wã n ka tar b tʋʋma n baood b concours dãmbã n ka paam no. Est ce que wa yãmb tara doaaga yãmb sẽn tõe neb n maane n kõ nin-bãmbã tɩ sõng be? Yãmb sã yetɩ doa yaa yẽ tɩ yãmb gom n welge wat ne wa yel-yaalsa mam pa kẽed yel-yaalg pʋgẽ doaaga. Doa yaa wa yãmb sẽn na n kõ yãmb me sẽn tɩ Wẽnnaam sẽn kõ yãmb goam ning tõog ninga wã tɩ yãmb tõe n ning barka. Ok, m wʋmame. Voilà, wa barak. Voilà, m tõeme n délivre fo, on appelle ça délivrance, tɩ n délivre lame tɩ blocage ninga n be fo yĩngẽ wã blocage rãmbã fãa sɛ, voilà. Donc la tʋg tɩ sɩ-wẽns tõe n ka la sabab. Oui, ya woto, voilà, sã n ning tɩ pʋgẽ bala m délivre fo, puisque pour moi c'est un don de Dieu. Avec le don, j'utilise pour te délivrer une prière. Voilà, je vais détruire tout ce qui est bloqué chez toi. Voilà, c'est miraculeux. Les portes seront ouvertes, instantanées, comme les maladies. A geb n kũngu yãmb sẽn zoe n tɩp neb tɩ sabab tɩ b rãmbã paam laafɩ tɩ b sũur noome yãmb tõe n togs tõnd bilfu wa yãmb zoe n tɩp ba bãmba bãase wala zĩm-dãmb bãase bõe bãase fãa sẽn na n taa woto. Mam tõe n yeelame tɩ m pa tɩ yetɩ maam tɩp ye, mam yetɩ maam tɩpe mam waooga m meng n paoog Wẽnde Wẽnd tũlgo maam n tɩpe tɩ mam tɩp zĩn-dãmbã mam kʋʋme tɩ neb yaa gẽemse ka le yaa gẽemse neb n da ka tar rogem b waame tũlgo maam tɩ Wẽnd n yʋlsba paama rogem neb n da tar bãas buud toor-toore soa neb n da kẽnda n ka põore rog ne põonem ned n da kẽn normalle n wa kɔ n ka le kẽnda b waame tɩ Wẽnnaam tũnug maam n yik-ba neb n da yaa zoeese b waame tɩ Wẽnnaam tũnug maam tɩ b nina puk tɩ b looge bãag buud toor-toore ka pʋs rãmba b waame yiisame neba baoob n da ka kẽnda b waame b débloqué lame voa rãmbã pakame. Donc ya kõ maam yeel yãmba bũmb ka be Wẽnnaam n ka tõe Wẽnnaam tũlgo maam a gɛb bõn-kũngu ne m yʋʋmã yɩ biige n tar yʋʋmã tãab rũnna zag tuli n maan yɛl wʋsgo vɩɩmã pʋgẽ mam mengã pẽgda Wẽnde pa tõe n pẽg Wẽnd n sɛ a yɩɩda arzɛk koa yɩ sabab tɩ ninsaala ra be bãas pʋgẽ n paam laafɩ n da kẽnd n wa ka kẽnd wa n paam n yik n kẽnd zĩig pʋgẽ looge bɩ nina ra ka ne zĩig pʋgẽ t'a nina puk t'a looge bɩ ra ka tar dogem n paam dogem bɩ ka pʋga tɩ b yiisa bãag buud toor-toore zĩig pʋgẽ bal baa douleur dãmbã tɩ b yãka tɩ fo témoin yetɩ ka le be wã mam mengã sũurã nooma ne Wẽnnaam baa mam mak woto Wẽnnaam ree mam yõorã rũnna mam pẽgda Wẽnde ne sũ-noogo bala n tʋmame mam sũurã nooma wʋsgo maan gom wʋsgo nitãmã wa tɩ. La yãmb pa sõm n yãgenda tɩ. Non, je n'ai pas peur de la mort. Bala. Quelqu'un qui a foi en Dieu, il sait que ka woto ye. Sa sãn be ba t'a na n loogo. La nin-buiidã n ket n dat fãagra. La yaa Wẽnd yɛl wa. Nebã sẽn ket n dat fãagra yaa. Yaa sɩda mam yẽ kota Wẽnde yaa Wẽnd kosgo tɩ Wẽnnaam wogl mam yõore n wogl Alaji bila yõore tɩ d fãa dũniyã. Yaa woto. La mam yeela mam sũurã noomame mam meng n zoe n tʋm n pẽgda Wẽnde. Je connais pas mentir. Si je vais parler trop. Kell n gagd tõogã yaa Wẽnnaam sẽn kõ yãmba tɩ fãagd ãdem-biisã tɩ tõog ninga Wẽnd ne me sẽn kõ yãmb tõogã la kõ la a gɩ tõoga t'a yaa biiga yaa yãmb patron yãmb n doga la a yaool n yɩɩda yãmba rog tɩ yɩɩdem yaa pa sɩng mosã wa sɩnga hal pĩnd histoire yaa tɩ b neb n gom tõnd kelgde. Wẽna kɩtem tɩ koolem dasaare. Voilà. Wẽna kɩtem tɩ koolem dasaare. Woto la tõnd data. M sũurã noomame. Yaa woto la tõnd data. Je suis très contente envers Dieu. Voilà. Parce que je sais pas qu'est-ce que j'ai donné à Dieu. Yaa woto. Donc je suis très contente. Wẽnnaam mimi. Je rends grâce à Dieu. Zĩig ninga yẽ sẽn dɩk sabaab n kõ yãmba woto tõnd da be ne a Gɛban-kũngu. Tõnd na n kẽngame n tʋg n kelge nebã wãna a ges n tɩ tɩ b sõoge tɩ b rãmbã yãk b a nii n na n kõ kaset bãmb me sũur sẽn noome. Bala bãmb me yeelame tɩ bãag sã n be fĩigẽ tɩ ãdem-biis sabaabo tɩ fo paam laafɩ da ka tẽed fo rũnnã wã fo na n vɩɩm nam ye tɩ fo paam vɩɩm la yũud koom la rɩtẽ la le tõe n yik malg toor n yelle bãmb na n kõ kaset tɩ ãdem-biirã yɩ zĩ-beoog ye. Ãdem-biirã wa yɩ zĩ-beoogo, zĩ-beoog yaa bõe? Yaa ned sẽn na n paam nafre n bas n solge. Donc sab b sũy noome tɩ b yet tɩ b na n togsem bãmb sũ-noogã võore. Donc tõnd na n kẽngame n tɩ kelg b sũ-noogã tɩ yaa sẽn na n naf Burkina Faso la naf dũni wã zãnga tɩ rẽ n noom tõndo tɩ Wẽnd me kell n kõ a gɛ tõogã t'a gɛ me ket n tõe n tɩp nebã n fãag nebã n tɩ yaa Burkina Faso n fãag tẽn-zemse n dũni zãnga tɩ ãdem-biisã rata fãagre, ãdem-biisã rata fãagr rũnnã parce que zamaana a pa le yaa tõnd yaab rãmb zamaan wakate, a pa le yaa tõnd saam-dãmb zamaan wakate, a lebga zamaan paalle tɩ nebã yeele tɩ dũni wã tekem tɩ dũni wã yaool n pa teke tɩ yaool yaa ãdem-biisã menga n wã ne zʋgdo n tek dũni wã. Wẽnna fãagd fãa yis zʋg wẽnsã pʋse, Wẽnna kõd yam sõma tɩ ned sẽn tar yam sõngo a meta tẽnga, ned sẽn tar yam yooko a lebda a tẽng poorẽ. Bɩ d gad yam sõngã la d bas sũ-kiirã tɩ sũ-kiirã sõodo a sã n kaoos ne fo a wat n lebg bũmb to. Donc Wẽnna kɩt tɩ nebã fãa tall yam yɛnga tɩ yaa zãma yam tɩ yaa malgr yam tɩ tẽngã me tɩ tõnd gomda Burkina Faso na kẽng taoore. Laafɩ roog gomda Burkina Faso na kẽng taoore. Tõnd pa gomd f zak zẽed na yɩ noog ye, tẽngã yeeg n kẽng taoore. Wẽnna kõt sugri la Wẽnna paasd laafɩ. Donc n na n kelg nin-buiidã la d yaool n lebge. Mam da ka tar laafɩ ye, mam da ye wo gãengã zugã wõbda wa yẽsɛ n vʋʋsde wa bõn-vɩɩs sẽn be zugã pʋgẽ n vʋʋsde. Mam sã n le zĩ da ra tɩ yik n zoeeme. Mam wʋma a ge bõn-kũun kɩbar n wa wã a sãn pʋʋs maamã daara mam sẽn kula fãa sʋʋ saame mam paama laafɩ. La mam sẽn zĩnda mem daarã yʋnga bũmb yĩngrã n lʋɩ bul woto ruusi tɩ mam vɩlg n baoola a ge bõn-kũun tɩ bũmb n lʋɩ roogã pʋga la kõmbã kẽeme la b pa ne ye. La pʋʋs n kõ maam la b yãnda lame la sẽn wa yita yaa waafɔ paama lame n kʋ. Pʋʋsda a ge bõn-kũun barka, pʋʋsda Wẽnnaamã me barka. N pʋʋsda Wẽnnaamã barka la n pʋʋsda a ge bõn-kũun ne biigã lagi barka. La m kotame tɩ yĩngr Wẽnnaamã wogla a ge bõn-kũun yõora la a paasa tõoga yɩɩg toonde. N pagã yãsa n pagrã n pa keembe a sɩda tõnd kẽname d bao tɩ-to pa paame la Wẽnd maan mam yo bɩ-pugl sababo tɩ mam wʋm a gɛ kɩbare sẽn yẽ me rag n baooda roogã n wa a gɛ nengẽ t'a gɛ pʋʋsa yĩngã sɩ a sɩda pʋʋs Wẽnd barka paama roogo. M yiisa ra zabdame tõnd kẽnga zĩisã fãa zãnga zĩig ka be tõnd ka kẽ ye tɩ mam yiisã ka são ye tɩ mam wa wʋm a gɛ kɩbaare tɩ mam kẽng beene mik t'a looga voyage t'a looga Gãna bɩ a yɛɛne bɩ a Akara. Donc tɩ tõnd rɩk limrã n boola mam wã kẽngd beene mam ka tõe n yik ye mam kot kãng goosã kãng meng sẽn ba galg mam beene mam wõsd wo baaga telefõnã pʋgẽ la n tɩp maam ãn ning maam doaaga daar n kãnga zaabr mam taoogame n yi n pek m laase ese n na maan rɩɩbo a rasem a tãab daare mam tõe n maan m tʋʋmã fãa zãnga. Donc m ka tar noore ne pʋʋs Wẽnd barka, m ka tar noore ne pʋʋs Adja barka. Wẽnna wogo la a yõore la zaaga ne bayoodo. Wẽnna kʋʋla t'a paam n tɩp neba tɩ nebã paam laafɩ. M pʋʋsda la bark wʋsgo. Sũ-noogã yaa ka tɛka parce que ninsaal sãn ka namsg f ka tõe n bãng tɩ ninsaal beeme n tõe n fãag foo ye. La mam mengã ra ka mi Adja ye. Yaa radio pʋgẽ la m wa n kelg n paam n dɩka nimero wã n boaala. La mam boolga sasa wa sã n sɩda ra ka reeme ra yaa fare la ãmb wa n boaala n pa solga ye m yeela lame yɩ rɩt m ka be m ra gãe rot pʋgẽ tɩ tu n nii a wa n ka yaooda koom facture yãsẽ tɩ courant facture ra yãsem. Tɩ yɛla menga ra sɩka ninsaal n yãk a meng yõore. Ãmb wa n boaala n togsa woto wa, m yeele n bõog t'a ning doaga tɩ m taa zakẽ wã. Sɩd me telefõnã pʋgẽ wã ninga mam doaaga. A ra yɩ tɩ n daare. Wẽnd yaa mam kaseto. Mam yeela malgame. Tõnd da kelgda nin-ninsba sũur sẽn da yaa noogo tɩ b kõ tõnd témoignage sẽn yaa a ges sabaabo tɩ bãmb laafɩ wã be rũndã rũndã wã. Rẽn kɩt tɩ dẽk nebã wãn bala n kelg-ba tɩ yaa sũ-noogo la b rãmb tara n pʋʋsdẽ tɩ yaa Burkina Faso sũ-noogo bala bãmb n tar laafɩ rũndã rũndã wã yaa sũ-noog n kõ bãmba rẽ la d da kelgd woto. A Gɛban Kongu ya sɩd tõnd tʋg tõnd kelga sũ-noogã rãmba. Ya sɩda. Me tɩ maana vẽenega tɩ b sũur nooma ne yãmba. Yãmb sabaabo rũndã rũndã dɩka nebã wãn bala kelgba yãmb sabaabo vɩɩmã nooma. Ya sɩda. Bala kẽerb ra ka tẽed bãmb na lebgã zĩiga rũndã. Ya sɩda. La b sẽn ketã nenda bãmb me togs b sũ-noogo. Ça c'est vrai. Tɩ Wẽnnaam sã n maan Wẽnnaam yeelame tɩ f sã n maan f neere bɩ pʋʋs barka. Ya sɩda. Tõnd yĩma bũmb ye wakat fãa. Tõnd sã n vẽ beoog yaa Wẽnnaam kõema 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 zĩ n yeel Wẽnnaam y bark zaame ye. Ya sɩda. Vɩɩmã yãmb sẽn kõ mam menga y bark ye. Vʋʋsmã meng mam vʋʋsda y bark ye. Yaa kosg bala ka tẽed n pʋʋsd bark ye. Yaa rẽ n kɩt tɩ wakat ninga tõnd yaa woto bala. Zĩ-beoogã pa sõma ye. Donc haya yãmb tara bõe minita ye na n togs nebã d wa pagã. Mam na n togs bala mam sũur noomame pʋʋsda Wẽnnaam barka ne Wẽnnaam n kõ mam tõogã ne Alaji Bil n fãagd nebã la n pʋʋs yãmb barka. Wẽnna kell n kõ y pãng la raoodo. Wẽnna sõng tɩ malge. Amina. Bãng sã tɩ tõnd da be ne a Gɛban Kungu d na n pʋʋsb la barka tɩ d wa n sõsa neba n kẽ ne ãdem-biisã zu-loeesã la ãdem-biisã bãasã tɩ na maana wãna tɩ naag taaba n zab ne bãasã buud toor-toore la d yol zu-loeesã rẽ n kɩt tɩ tõnd laafɩ roogo bɛɛfẽ wa sõsa ne a Gɛban Kungu na n gese ãdem-biisã sũur na yɩ noogo tẽngã na tõog me Burkina Faso na me donc tõnd na n pʋʋsa a Gɛ barka tõnd na n sõsg ninga tõnd da sõsdm mosã wã tõnd na n kõ tõnd tɩ la nimero yãmb sã n dat vẽnegr n paase sõsgã pʋga yãmb sã n wẽ bãngã 74 24 21 24 74 24 21 24 60 84 92 84 58 44 05 07 58 44 05 07 54 44 5 7 yãmb sã n wẽ bãngã zug woto yãmb na n paama vẽnegr buud toor-toore n paas sõsgã pʋga. Laafɩ roogo BF1 tõnd na n pʋʋsa nin-buiidã fãa zãnga tɩ zem sẽn da kelg tõndo la Burkina Faso sẽn kelg tõnd wakat kada tõnd na n pʋʋsa nin-buiidã fãa zãnga tɩ yaa laafɩ roogo BF1 wakate mam menga yʋʋre la Ouedraogo Yimana le à l'homme de santé. Merci beaucoup. Agia baraka.